Hello YouTube friends, welcome again to my channel, and today we'll be drawing this droplet on Procreate, and will be a slightly different video because you will be hearing my voice in English and Spanish, so maybe it helps you to follow the complete process. So let's do it. Ok amigos de YouTube, bienvenidos nuevamente a mi canal. Hoy vamos a dibujar esta gota en Procreate y va a ser un poco diferente el vídeo, ya que estarás escuchando mi voz en español y en inglés, y posiblemente te ayude a seguir el proceso. Así que vamos a ello. Ok, let's get started. Ok, empecemos. Pick a light blue to fill the background. Utilizamos un azul claro para rellenar el fondo, and the monoline brush in a new layer with light blue, almost white, to make a circle and the basic shape of the droplet. Sí, en una nueva capa con color blanco, un color azul muy claro, casi blanco, realizamos un círculo y la forma básica de la gota. Let's create a new layer for waves. Creamos una nueva capa para las ondas. I'm using flat brush. Estoy utilizando el pincel plano. Make sure you are using a snapping option to align the wave with droplet. Nos aseguramos que estamos utilizando las funciones de snapping para alinear la onda con la gota. Then duplicate the layer, the wave layer, and create new ones. Duplicamos la capa de la onda y creamos nuevas. Then when we are happy with the waves, merge the layers. Cuando ya estamos contentos con las capas, las unimos todas las capas de las ondas. With a very light blue, almost white, let's create some bright areas with rough strokes. You don't have to be precise here. Creamos con un color muy claro unos brillos de las ondas con trazos básicos, no hay que ser muy preciso. Lo vamos creando para todas las ondas. Make sure you are putting the brights in the right position. If the lights come from the top, all brights has to be on the top of these lines. Nos aseguramos que estamos poniendo el brillo en el lugar que es. Si el brillo viene de arriba, todos los brillos tienen que estar sobre estas líneas. With a darker blue, we create more deepness in the shadows area. Con un azul más oscuro creamos más profundidad en la parte de las sombras. And now pick the smudge tool with the soft brush and pass it over these strokes to make it very soft. Cogemos la herramienta de difuminado con el pincel extra suave y los pasamos sobre estas líneas para hacerlos muy suaves.
The secret here in this kind of waves is to have the more soft lines than you can have. El secreto aquí en este tipo de ondas de agua es tener las líneas lo más suave posible para que parezcan lo más real posible. Now a new layer to create the darkest areas with a very dark blue, almost black. Ahora una nueva capa para crear las zonas más oscuras con un color muy oscuro, un azul muy oscuro, casi negro. And once again, after doing this new area, we use the smudge tool. Y una vez más, cuando creamos un área de estas, utilizamos el difuminado. Now pick some random areas to create these dark reflections of the water. Cogemos varios sitios al azar para crear estos reflejos oscuros, estas zonas oscuras del agua. Remember the smudge tool to have these soft lines. Recordemos el difuminado para tener estas líneas suaves. Now in a new layer, let's use white to have the reflections, the bright areas of the water. En una nueva capa utilizamos blanco para tener estos reflejos. And now, of course, the smudge tool. Y ahora, por supuesto, la herramienta de difuminado. Now here I'm changing the size of the drop because I think that is very big. Aquí estoy cambiando el tamaño de la gota porque creo que era muy grande. Now create a clipping mask over the droplet to create the dark reflections. Ahora creamos una máscara de recorte sobre la gota para crear los reflejos oscuros. Let's use the same background blue to create this transparency effect. Utilizamos el mismo azul del fondo para crear este efecto de transparencia.
And now light blue to create the reflections on this splash. Ahora un azul claro para crear estos brillos en la salpicadura. Now it's time to create this shine of the splash. Ahora es el turno para crear este brillo en la salpicadura. Fill it with white, pure white, and then use the smudge tool to create this glow effect. Lo rellenamos con blanco puro, y después utilizamos la herramienta de difuminado para crear este efecto de brillo. Now with the same dark blue we create this very dark area of the droplet. Don't worry about the shape, because then you will make the correct form with the eraser. Ahora creamos con el mismo azul oscuro esta parte oscura de la gota. Y no te preocupes por la forma que tiene, porque luego le vamos a dar forma con el borrador. Now pressing hard with the smudge tool, we create this kind of liquefy effect. These lines then create this effect of that is liquid. Presionando fuertemente con la herramienta de difuminado, creamos esta sensación de que es un líquido, esta forma de líquido. I feel that the droplet is too near to the splash, so let's move it to the top using the selection and then the moving tool. Me parece que la gota está muy cerca de la salpicadura, así que con la herramienta seleccionar y luego la de mover, la movemos para arriba. Now with the pure white, let's do this shine to the bottom part. Using first the soft brush and then the smudge tool. Ahora estamos haciendo la parte el reflejo de la parte de abajo de la gota, utilizando el pincel extra suave y luego la herramienta de difuminado. Now I'm creating in the same way new reflections. Ahora estoy creando de la misma forma unos nuevos reflejos. Now in shadows layer, let's use dark blue like this one, for example, to create more deepness between the waves. Ahora utilicemos un azul oscuro como este, por ejemplo, para crear más profundidad entre estas ondas. Now let's create more dark reflections in a new layer, making an oval, for example, and using our liquefy effect that, in my opinion, for this kind of work is better than liquefy tool of the Procreate. Ahora creemos en una nueva capa, nuevos reflejos oscuros, y utilizando nuestra técnica de efecto de licuado, que en mi opinión para este tipo de reflejos es mejor que el que trae Procreate.
And let's create more dark reflections along the waves using the same technique. Ahora creemos nuevos reflejos oscuros a lo largo de estas ondas utilizando la misma técnica. Now with Procreate's Liquify effect, let's make some correction of the form. Ahora con la herramienta de licuar hacemos varias correcciones de la forma. And in a new layer, create a clipping mask for the droplet to create the dark areas. Ahora en una máscara de recorte de la gota creamos las áreas oscuras. Now let's create a new clipping mask to create the bright of with pure white. Ahora en una nueva máscara de recorte creamos el brillo con blanco puro. Make some corrections if you need it. Hacemos algunas correcciones si las necesitamos. And with the eraser, let's create these soft edges. Ahora con el borrador creamos estos bordes suaves. Now the same background blue to increase the transparency effect. Utilizamos el mismo azul del fondo para incrementar esta sensación de transparencia. And with pure white, let's create the bright over the droplet. Y con blanco puro, creamos este brillo sobre la gota. Now let's duplicate the splash. Ahora duplicamos la salpicadura. And with the transformation tool, flip it vertical. Con la herramienta de transformar volteamos verticalmente. And using the liquify tool, let's create this movement of the waves. Y con la herramienta de licuar creamos esta sensación de movimiento. Now with the eraser, let's erase some areas due to the reflections. Ahora con la herramienta borrar, borramos algunas áreas. And reduce the opacity around the 50%. Y reducimos la opacidad alrededor del 50%. And let's do the same with the droplet. Y hacemos ahora lo mismo con la gota. Now in a new layer over the background, let's create this deepness sensation with a very dark blue at the bottom and very light blue on the top. Ahora creamos una nueva capa sobre el fondo y creamos esta sensación de profundidad con un azul muy oscuro en la parte de abajo y un azul muy claro en la parte superior. Let's create more details, dark details, applying the same technique. Ahora creemos más detalles aplicando la misma técnica. Here use the same colors of the background to increase the transparency effect. Aquí utiliza los mismos colores del fondo y así incrementas la sensación de transparencia. I want more dark here to increase the deepness. Quiero más oscuridad aquí para incrementar la profundidad. Here I need the liquify effect to make small adjustment of the form. Aquí necesito la herramienta de licuar para hacer algunos ajustes de la forma. And I think that's it. Y creo que eso es todo.
So it was the video for today, and if you have any questions or any doubt, do not hesitate to leave me a comment in the comment section below, and I will be more than happy to help you. So, bye bye. Así que este ha sido el vídeo por hoy. Si tienes alguna pregunta, no dudes en hacérmela en los comentarios y estaré más que contento de responderte. Así que nos vemos a la próxima. Adiós.